Tšau, ma olen tagasi. Mul oli veits paus YouTube'is, sest et ma tegelesin paljude asjadega korraga ja ma tegelikult suht terve aeg editasin videoid, lihtsalt mul ei olnud aega neid üles leida, ma olin reisil ja kooli asjad. Aga täna me räägime kuldsest kolmikust ja Karli saladustest. Tšau, ma lähen praegu kuldse kolmiku juurde, aga siin on ülikülm ja ülisuur tuul. Mul on tõesti nagu külm ja ma olen bussist maha, sest ma magasin kaua. Nii et räägime, kui ma olen kohal. Tšau! Neil tüüpidel on pult, mis kontrollib nende valgust ja vaadake, see valgus läheb kollaseks ja see läheb valgeks. Ma ei viitsin meremadu joonistada. Kõik olete siia täna tulnud väga tähtsale päevale. Nüüd hakkamegi vaatama esimesena asjana elustavitud lehekülg esimese osa trailerit, mille pärast seda me hakkame vaatama siis esimest osa, mis on tehtud aastal 2017 suvel ja see on ikka väga õudne. Oi, tšau Karl! Nii, miks me oleme siin täna sinu juures? Sellepärast, et me täna filmime elustavitud lehekülg 2 dokumentaalfilmi, kus me siis nagu näha on, siis alustame kohe filmimist, kus me iga ühe kohta küsime lahedaid küsimusi ja paneme kokku sellise laheda video siis. Ja, nimelt kui te ei mäleta, siis suvel me filmisime sellist väikest lühifilmi, või noh, pigem suurt lühifilmi. Tšau, mul hakkab 4 minuti pärast bussi peale liikuma. Ja põhimõtteliselt selline asi, et subscribe Johannes Lillavar. Anyway, ma ei saa lihtsalt päikse kätte tulla, sest ma olen vampiir, ei tegelikult palavan. Ratast. Jalgratast tahad, mul on sulle siin midagi palju paremat. Paned selle liikuma, varjukodu lava. Paned selle linnas liikuma, 10 grammi on 1000 euri. Aga härra, ta jääb ju karvu. Ei mingeid karvu, ta on täiesti karvavaba. Usalda mind. Aga miks ta olete nii arvane? Kuule, ei. Miks mina olen nii arvane? Saad mulle 50 tonni võlgu, see kass oli väga kallis. Mine, too kohe raha ära. Too kassi ära pigem. Vabandust, kas teeme ratast? Oh, et jalgratast tahad või? Mul on sulle midagi palju paremat siin. Paneme linnas liiklema. 10 grammi on 1000 euri. Aga... Ei, mingeid agasid. Sina oled nüüdsest peale sellega seotud. Ma võin kohe politsei kutsuda. Kas mina pead hakkima või? Ei, sa pead ta maha müüma. 10 grammit ütlesite? Jah, 10 grammi. Karvu või? Liha või? Võta mu number. Kui on maha müütud, siis helista. Oota, anna pigem kassi ja mul pole käsi rohkem. Võta. Meeldib koostööd teha. Mine. Ja täna siis me vaatasime seda esimest korda. Väga lahe oli. Mind kaunistatakse siin. Jaa. Ma olen ikka suhu pane ka selle. Aga? Mind ahistatakse. Teen. Mida? Ma ei vaja meiki. Ma ei tea, miks ma naeran niimoodi. Kehastan siis filmis Stanley. Järgmine! See on nii lahe see. On. See ei saanud järgmisse vooru. Ei, ma täiega tahtsin. Nii, meil sai filmide vaatamine läbi. Nüüd me tegime ka sellised promopildid kuldse kolmiku jaoks, millega me promosime seda filmikest. Pau! Appi! Jule palju. Siin on mingi orkaan! Ma ei ole nii palju lund ammu näinud. Tšau, 2 asja, millest ma tahan rääkida seoses kuldse kolmikuga. Nii, alustame. Esiteks, nad on väga-väga toredad ja
me filmisime suvel seda 2 päeva, need olid väga-väga toredad 2 päeva mu suvest ja nüüd me käisime nende filmi vaatamas ja see oli ka nagu ülitore, nii et ma tõesti tahaksin share ida nende videod, nii et link on descriptionis või kui te lihtsalt guugeldate Kuldne kolmik elust rebitud lehekülg 2, siis teil on võimalik seda näha ja ma loodan, et see meeldib teile, ma mängin ka seal väikest rolli ja see oli väga tore. Teine asi räägib veits rohkem Karlist, nimelt sellest videost, kus ta häkkis minu Instagrami kasutajasse. Minu arust oli see kõik väga tore naljakas, aga seal oli üks probleem. Nagu ma kõnnin mingi kolmapäeval koju koolist, oli mingi kolmapäev kunagi, ja mulle helistab Eesti politsei ja ma suht freak outsin, ma olin nagu okei, mida asja. Sain nagu tšau, ma olen mingi ja ma olen siin raskete kuritegude mingi sektorist ja ma lihtsalt olen nagu mida? Ma ei ole enda arust seosed mingi asjadega, mis nagu peaks tegema, sest politsei mulle helistab ja ma olin nagu what? Ma olin nagu väga confused, siis ta hakkas rääkima sellest Karli videost ja see kõik kuidagi nii jabur ja nagu üks väike nali viib mingi politsei tegevuseni, see oli ülikahtlane ja siis ta põhimõtteliselt küsis mult, kas ma tahan esitada nii-öelda kuriteo süüdistust Karlile. Ja see oli veits hirmus, nagu see võiks tunda nagu ta oleks päriselt mingi kriminaal, kuigi nagu ta actually ei häkkinud minu YouTube'i kasutajasse. Ta lihtsalt oli seal, sest et nagu see oli ta telos juba nagu seal videos oli ka palju õpetlikke asju, ta mitu korda ütles üle, et nagu ärge häkkige teiste inimeste järgi, jätke telefonidesse sisse, teistel olge ettevaatlikud, kes pääsevad teie accountidesse. Ja ta on mu sõber ja see oli video jaoks ja ma nagu sain teada sellest ka ja see oli kõik fine. Aga nagu noh, seaduslikult see on probleem ja politsei oli suht pissed, kui nüüd otsene olla. Nad tahtsid Karli andmeid staffi ja isegi kui ma ütlesin, et ma ei taha algatada mingit kuriteo asja, siis nad ikka ütlesid, et see on kuritegu, et isegi kui ma ei taha, siis järgmine kord see on kindlasti karistatav ja et nad võtavad Karliga ühendust. Edasi ma helistasin Karli, olin nagu politsei just helistas, sa oled võib-olla jamas ja ta arvas, et ma teen pränki, nagu alguses ma kirjutasin ja ta arvas, et ma tegin pränki ja siis ma helistasin selle pärast, aga siis ta ei usku ma lõpuks ja siis paar päeva hiljem võttis ka ta politsei ühendus, tegi talle hoiatuse asju, ma täpselt detaile ei tea, aga miks ma sellest räägin on see, et kõigil meeldis see video väga ja ma lihtsalt tahan, et mitte keegi teist ei teeks sarnast videot, sest et see on vale ja kriminaalselt karistatav ja Karliga, see oli fun, ma tunnen ta väga hästi ja kõik oli fine ja see oli video pärast, et actually ei häkkinud sisse, aga nagu sellist asja ei tohiks teha ja that's about it, lihtsalt ärge proovige seda asju järele ja mul ei ole midagi Karli vastu, lihtsalt tal oleks peaaegu sellest jama tulnud ja kui ta järgmine kord kunagi midagi sellist teeks, tal tuleb päris jama politseiga, nii et ärge proovige seda järgi. Ja see midagi olegi, et mul tulevad tavaliselt videod tagasi, nii et varsti näete mu tavalisi videoid ja minge vaadake elust rebitud leheküljed 2. Siin on ilus EP merch, võite vaadata, link on descriptionis, et osta minu või Märdi või Eesti Parkouri merchi. Nii et jah, näeme juba varsti, tšau!